أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الصلاة والسلام على من بهذه أخرج العباد من الظلمات إلى النور. بعد الإسلام كاسك ولجمام مبين وأفلالي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. بكم ولسيلا إسلام كاسك ولجمام مبين milba konola ani milba bantala ani milba lamoykan ana kuma kuma dofta kam nimma duniya ton ko nano de fu nyobe sila nyawo jam fase futaje kata na alfa ba inkaramoko الشيخ الهادي محمد جابي كاسا كورو على يامرو على الدنيا كان نيالون أتدم الإسلام كاسا كوروني رئيس وتي أفريسدان با وكمل مفتدى وراداينا حال كنتم حال نمبارا حفامو باي حكانو ديا سبتني أنمباديا الإسلاميا كان الحمد لله كو ندلتالا نيامنا لوولون abena ta programme le mo al halu nyami dole ta kala mo nya ba mil halu wal hasiya ba han kabi kanyo hakil bulan doron ko ngalo nyami na bi tanu asake alquran tafsirul qurani asole ke hasaraha hajanjang amol nafa alko masadalo kila badeni masallallahu alaihi wasallama sayyidina jibril ala diala nata kan hala siyama hasindi amantolma wodala bawo mi alon ami koto ami mo fasi abe nyanna holla tambi badi musulmon bema mo kana fo mamoy halasi o kamala o deboto dia ko dal tala nyami wole wato sita kala lon fanan ko ndon ahada mutanu hake sit islam kasa kawu bade on nata daniro ke ha kanu komi youtube o min fana sotta asalara ha damuta a zero bari ko ku kenya kan ani taw kenya ni al halulu abe ku kilin abe mu islam kasa kawleti wala hake ala nyini ni ala sonta inshallah min be passer la youtube kono wakilin wol fana be passer la sito en kono la jama be sa kalam to nyama alko kana ke fulati a sambo sina gole adonni alla lon wala ne ala sonta miyo min bi jani sila alqur'ano ta min jalalo be bulu isata alhamdulillah hanni wonti bulla isala mai masadalo ne ala sonta se futema isamu isena fasta to se karanga ne ala sonta mina wala dam dalate sai albi bunya bato. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وعلى أصحابه وذريته وسلم تسليما كثيرا. بسم الله. لتنغوني بالله الله تعالى من الشيطان ما الرجيم شيطان من كده قرب الفنت الله تعالى لما دنجرا بيتو. بسم الله قال اركبوا فيها بسم الله مجراها الرحمن كل أدعو الله أو أدعو الرحمن الرحيم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين الله تعالى ظالم الملو كفروا مؤمن كافريات إن تدوم كافريات سواء أنجرتهم
يوم المسلا يا محمد أم لم تنذرهم ورم في مسلا سواء أبيك ينتلي عليهم نمولما أبيك ينتما هي مسلا دي أنذرتهم بتوحيد الله سواء عليهم أم لم تنذرهم سواء عليهم لأنهم لا يؤمنون وقد سبق في ذلك علم الخالق دار لا بالون دو ساوان توتولي كافوكو نيمولو منافقولو ني اليهوديولو يعني كافرولو انت تهون لا مومي انت تهون لا مومي كوفتهم بالقران هي مثلا القران ولا ورم في مثلا انت تهون لا مومي لا يؤمنون inta to hondila mume la yuriduna imenin lañini an yuminu ko yeto ondi o yukalu isafo la yuminuna inta to hondila fi ilmi llahi allah taala ala lon disanun kono la anin ala lon di kamalun kono la anin ala lon di sabatirun kono la allah taala le malaikolu ya mar notoro la ala qulubihim nimol sonde me nyaalu kan nimol sonde me nyaalu kan wa ala sam'ihim wa kisawatun Allah ta'ala na ta tawndan la tugun ala absarihim sonde me nyaalu kan sa katamal wa kisawatun Allah ta'ala tawndan la ala sam'ihim nimol moyrtulo kan nimol moyrtulo kan la yasma'una al-haqq la yasma'una qawlul haqq itato nya kuma kan mayno la fara nisa muta Allahu akbar wa ala absarihim wa kisawatun ay tawndan la tugun ala absarihim isoni mejer nyaalu kan ita to nya silo je no la ani kando silo fara nisa muta wala hum azabun yankati do moliye azimun yankato min be bunyari yani sadidun fil akhirati yankato min be gol yari lakaramun dun sinin o mul yahud wala al yahudi olati kab bin asrafi be kono wa haybun aktabi ani haybun aktabi o وزدي بن أكتبي أني زدي بن أكتبي ويقال يسافر يمولو مسركو أهل مكة يلمو مكة في لانكا في دون كيلوتي كتباتو بيكونو وسيبات والوالدو الله أكبر بوميلا يقول تعالى الله تعالى دالي إن الذين كفروا عليهم دالوا مول من الكافريات أي كتل حق من يتونيا مورا وستروه يتونيا نكم وقد كتب الله تعالى عليهم ذلك الله تعالى كيتتين ولا الله تعالى ليو ديسيد سواء عليهم إنذارك وعدمه إلى مسلندو ورنفو إلى مسلندر بل يا محمد أبي كان ينتني مول ملك فإنهم لا يؤمنون بما جئتهم به كاتي تتوندلا فما إتكيلا با إسنتني كان إكم فمنتي كما قال تعالى إكم من تعالى هذا النيامي إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون مولملو في اللانكاف دين كيد منافق ني كافرولو الإماري ولا يهانكاتو دالو كلمو أبدا بيتا مولمل ما يمولت توندل أبدا بداتو ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب العليم أني ناتي كان كاوكو ممي بيتي أني كاوكو فصون بيتي أني كاوكو بيتو bunyarunti into sonne ma mume tanko ima yahankato nyala je into sonne ma fonye yahankato nyala je o wato isnebul kono nun kin nim sagolo sabula aya atra nim sotina fala المابي سونيالا امين قال تعالى الله تعالى دالي في حق المؤمنين كنت غلون حقوتو من اهل الكتاب كتاب دنكيلوتو ولن اتيت الذين اوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك هني انات نمولك يا محمد
yin kitabu din kelu kan na kitabu londo di milla ni wol al yahudi luti anin nasara luti inate kan surtout al yahudi inate kan kaw ko façon me beti in tebulala itakila ila muslimiya di no nyinnoma inte nyatinin na ila tilibola ila nyatinin dulala moti itebulala itakila ba ila kando silono ma wada to la yat ayoto karam ay inna man kataballahu alayhi sakawatu mu'min Allah ta'ala akita mu'min yakunna kuyala fala mus ida lahu ime kunna diala jola isaka ta nyanya ito kunno diano la wa man mu'min adallahu Allah ta'ala mu'min flindi fala hadiya lahu ime kandandir la jola abada to fala tajzam nafsuka alaihim hasarati ikani fansunundi nimulla ko walla ya muhammadu uballikum risalat nakila ya rusindi matum faman astazaba laka mumi yedankun nakila ya rusindo to o usabilaka ablatela silo noma falahul hajjul awfaru ni timmarum boye ani ni kamalum man tawalla momi ya kola di mu ani dan kan gol ya sabula fala tazan alayhi ikana sunu wama fala tazan alayhim ikana sunu wa mullaku wama ulai himmanna kazalika ilo kola di ita kilala akane hamme fa innama alayka albalagh innama kila yasin do ne beta kila ya muhammad wa alayna alhisab kurosiro bint allah ta'ala lema kurosiro bint allah ta'ala abentelma innama anta najiru ita kila ba ita maslandirla do doronneti wallahu allah ta'ala dal Allah ta'ala ala kulli shay'in wakilun atar wakallati ko mu mebema atabe ko be kunna wa kala ali ibn talata banke ali ibn abbas kayam abdullah ibn abbas ma fi qawlihi ta'ala Allah ta'ala la daloto innal ladina kafaru sawa'un alayhim anjartahum am lam tundirhum la yu'minuna kama kala rasulullah Allah kila banke sallallahu alaihi wasallam ya arusu kala ayabanke kana rasulullah abdullah ibn abbas ya banke kana rasulullah ko Allah kila keta sallallahu alaihi wasallam kisinne mabe kila baye ya harusu kila base nutosiya an yumin jami'an nas ko mo mebe hatondi o yutabi'uhu be bulanoma alal huda kando silo kan fa akbarahu Allah ta'ala hakibaru annahu ko kunyamu inti la yuminu momo leme togondi takilama illa man famomi sabaka lahu min Allah sa'adatul abadiyatu fa abada kunna diyasa wanta mu'minna kuta kafatan Allah ta'ala fona fonin siriyala fi zikril awwal بالله المحفوظ ولا وتو لا يدل موكلين مفلي يعني أن طريق الهدى دكاندو سيلوما إلا من سبق له من الله السقاوة الأبدية في الذكر الأول موكلين مفلي كاندو asilo duma fomo min kunna kuy abada kunna kuy asawanta mu'minna kuoto kafata Allah ta'ala fona subhanahu wa ta'ala ma bi sonya sifa karmo wa qala muhammad bin ishaq ya banke hadathani muhammad bin ubay ako muhammad ya ka tsande bin abi muhammad fadin an ukirmata kaya ukirmatama aw sa'id waran fa sa'id lamu aw bin jubair dum an ibn abbas kaya abdullah bin abbas ma fi qawlihi ta'ala Allah ta'ala la indalot innal ladina mu'minu kafaru mil kafiriyata ay sabbitu ala al-kufri ina tasabat kafiriyakan ay bima unjila ilayka kafiriyata fa ma nan jindi takila ba ma min wal muhin al-quran wuti wa in kalu hanni ko innantalu kad amanna intal ndi tale bima fawma unjila yamin najigi ilayka ikaya muhammadu hanna tara yokumo fole kalu inna amanna bima ja'ana qablaka biko fana nto ndi ta fawma le minna tan talikan kila moto ma kila la mo fole le minna tin talikan ita kila muhammad ba
illa seno nyato Allah ta'ala dali sawa'un alayhim a anjartahum am lam tunzirhum la yu'minuna abe kayantema ya Muhammad a anjartahum am lam tunzirhum la yu'minuna ye maslani waran feme maslandi ni alquran wala ni mol me tondi mu me mol me tondi katu abada wada kunna kuya do wala sawanta ni mo holla ko to fabi sababi zalika la yu'minuna ko la sabule lo abada kunna kuya sabula inta to hondila mu me ay fasara innahu ni mol kan kafari kafiriyatale bima fa indahum mimbe ibatala min jikere ka ita kila ba to fin konto ani ita kila ba la ko fin konto min be ila tawrata ni injilol kono mun kila ba ma hunkutoti wo jahadu ma ya fon nakari o gija alaihim ko femmi ya mutema nan misak ni wal mullahi golonti ka foko be kila ba la ko ba lan ken man lale ni kila ba na ta fana beton dilal kilabama beton dal kilabama kito fon fen na be la tawrata kono anila linjilol kono ko isabe lanken mandi ngo kar kafaru bi ma aka ni mol na da kafiriya fo ma ita kilaba ina ta minti ta ni wol alqur'anu ti ngo bi ma inda kafiriya da fon fanama mimbe ifon albatala min be tawrata kono la ani injila mimma kafira ta fa ma min be batala mimma kafrin fento ja'ahum bihi khairuka ibadi annabiyyo mulu wal santani kan kitabul milti ni wal mutawrata ni injila ni jaburati anul tanolu bato moy bata sora Allahu akbar wa minan nasi man Allah ta'ala dal modol be mol kono la waran fo modol be mol janjam la ite mol kono fa yahud wal stafo amanna intal ton di tale bala ku bala ken man lale nin kila ba na ta fana beton dilal kilaba ma beton dal kilaba ma kito fo fen na be la tawrata kono anila linjilol kono ko isabe lanken mandi ngo kar kafaru bi ma aka ni mol na da kafiriya fo ma ita kilaba ina ta minti ta ni wol alqur'anu ti ngo bi ma inda kafiriya da fo fana ma nimbe ifon albatala min be tawrata kono la ani injila mimma kafira ta fa ma min be batala mimma kafrin fento ja'ahum bihi khairuka ibadi annabiyyo mulu wal santani kan kitabul milti ni wal mutawrata ni injila ni jaburati anul tanolu bato moy bata sora Allahu akbar wa minan nasi man Allah ta'ala dal modol be mol kono la waran fo modol be mol janjam la ite mol kono fa yahud wal stafo amanna intal ton di tale afo ajtarahu wallahi mul fatiyata bakira allahi Allah ta'ala ma hatta zannu harfa yanjigi annahum kafetelu yukadiuna Allah ta'ala ke bol jam fala fatiyata bake yabolate walladina ikeba molle fanan jamfala amanu min tondi takila ba nyima iko senna ababakir benyami wasai ashabu muhammadin ali muhammad ba ala sahibi to malu sallallahu alaihi wa sallam kisinde babakila ba ma ani sahibul mumebe ma Allah ta'ala dali nimol te fon fen ne jamfala te fon fen ne fanyandila ten illa anfusahum fe fon jatu jamfa kan ten ma yasuruna bari mela jamfa kula banlon imela jamfa kula banlon imela jamfa kula banlon amanke fon fen te fo halakitu Allahu akbar mela jamfa kula banlon Allahu akbar fik maradum liman yalahum furun la tarta fi qulubihim nimolu somben
ni mol so de mel kono la yani sakkum wa nifaqum wa khilafun wa zulmatun sakkum sikko wa nifaqum ani munafiqiya wa khilafun ani batara sosor ani batara sosoro ni mo zulmatun ani jahil jadi bo ta wartata ni mol so de mel kono la فزادهم الله تعالى فنناتي جيدين دي مردان أنيوم منافقيا لك من كلا منافقيا كاجيدين دي بلو كلا سيكو جيدين دي بلو كاجي بلادي بكام إسافو فنن جاها كيمول سافو sa maradun imani ala amfurin netarta fi qulubihim nimol so de me kono la fazadahum Allah ta'ala fanannati jidindi maradan almun imani ala amfurin na almun imani ala amfurin na namu way Allahu akbar wala hum azabun yan kata be nyimoliye alimun yan kato min be min bima fasabula kanu nimolu keta yakjibuna ibe infania ibafo kam fi sirgullo kono la wa mun munafiquna wala munafiqolti Abdullah ibn Ubay ibn Salul ko Abdullah ibn Ubay ibn Salul be nyami munafiqul lakum tiyo ko zadu ibn Kais an jadu ibn Kais wa ma taw ibn Kasir an ma taw ibn Kasir wa jakila ni ko ya Muhammad lahum ni al yahudi liya la tusilu al kana tinyaro ke fil ardi banko nya kam bitawikin nas mulku man diyala anin dukuli duwama fi dini Muhammad bala dino to kalu nimol safaye innama tanmin jatan muslihuna ninya bara lale munti de mumoti de mubatul lale ti kila bani na dino la mubatul lale ti kila bani na dino la Allah ta'ala dali nam tonya innahum nimol nilu ñil fanfan al mufsiduna ñil la famu tiñar lalti ñil la famu tiñar lalti la habit ta'wiki ñil la bedino kan ha tiña ha guyandi moliye la mol kumandi yala dumola Muhammad bala dino ñin to walakin bardum la yasuruna ila kotolan kul malon ikami itandi ila kotolan kul la wal beju be kanne ko man saki balu wal be la saha kanne ko mo kandarim balu wal be yaga kay italla inte to nyafo kan lo ko tulangoliye la ya lam suflatuhum ila ko tulangol manilon annaru asahum kila kuntiolu mulajina walla molti ilunahum mil be filindi kan boy jakila ni ko ya Muhammadu lahum ni al yahudi oliye aminu al tohondi kama manan nasu iko sai boli tondi tanyami wara Abdullah ibn Salami wa ashabuhu anaka vnyol wal tondi tanyami kalu ni munafiqun safaye anuminu afantal sitoni Muhammad malaban innama talmil jatan muslihun kalu isafa anuminu afantal sitoni Muhammad malaban kama amana sufaha iko hawye lu tohon ditanyami aljuhalu ni wal mujahilolti ala karaka ngomil kata hawye luti ala innahum ala namu tonya innahum nyimol ala Allah taala dal namu tonya innahum nyimol nyinu nyil fanfa asufa itadum kawyeluti Allahu akbar wala munafakiyat niya moy munafakiya wa fanfa ijharul khairul lankir molomu kunyima lankir molomu wa siraru sarri an kuja wonuhu wa huwa wa ani wa nono jamalumu itikadiyun sitin dole mu mo mi siti asal men ka fako nte be nyine kan
yaje itikadiyun isa ka tan nyawo nya ite bondino la ilo alhalu kan abai munafiko ne ka fako ite lebe to nya kan abai ite lebe to nya kan wallahi itikadiyun nafiki ma itikadiyun asitini ma tarza mu'min sonne meto wallahi wala munafakiyati yuqallidu sahibuhu ngomin satiyo du mandi fi nari dimba kono la itikadi ma munafakiyasi tindi ma sonne me kono la wa amaliyun say amaliyun munafakiyasi fa dole mo fananti abarama wa huwa wa famfam min akbar junubi wal mujnubul be waramati kama sayati tafsiluhu ikako fatan fanso silanyami fi mawdihi adingirato insha Allah ta'ala ni Allah ta'ala nakiti ta'ala wa minan man Allah ta'ala ya ala dalu modo be mol kono la wara fo modo be modo janjan la wara fo modo dolbe mol janjan la yakuli saf amannan taltondita billahi Allah ta'ala male wa bil yawmi anil luma la yakrimin kitadul labanti wa ma hum di manke bi mu'minina sunnati mu'min yani al munafiqina bi munafiqul abilainna min al awsi awsi kabilo kono la wal khazraji an khazraji kabilo kono la wa man kana an mu'min tarta ala amrihim nimul la yamarul kan anila al halul kan akito abilarin tenne wa yakunu ta'ala aylan fi sifatil munafiqina Allah ta'ala dalitugu munafiqu fi sifatil munafiqina munafiqu ma kutulu to ijaja akal munafiquna ni munafiqul nati ka ya rasulullah kalu iko isafu nasabun tansidiyatal innaka kaita kilaba da rasulullah Allah kilala miti walla Allah ta'ala dal Allah ta'ala ya alam Allah ta'ala yidlonne innaka kaita muhammad ba rasuluhu ala kilala miti ay inma yaquluna jalika inma bofalatu jajabu kanina te kanten fakati tentun ka tentun la fi nafsi amru amanga ko ala gigo fonti amanga ko ala gigo fonti ba fa ne dala tentun fa bisawi bi jalika qala Allah subhanahu wa ta'ala yuqaduna Allah wal ladzina amanu wa ma yaqda'una illa anfusahum wa ma yasiruna fi qulubihim maradun fajadahum Allah maradan wa lahum azabun azim لا الهالو بالارنتن المرض هو السق ولم سكوت قال السدي يا بانك عن ابي مالك كايام ابي مالك ما وعن ابي سالم كايام ابي سالم عن ابن عباس كايام عبد الله بن عباس ما وعن مرة الحمداني كايام مرة الحمداني عن ابن مسعود كايام عبد الله بن مسعود ما وعن اناس كايام موسى ما نساب رسول الله الله كلاب على سايبولتو في هذه الايات ني ايوتو في قلوبهم مرض ايمان لهم فرم بني مول سلمي كونو kala banke sakun sikolomu wajadahum Allah ta'ala fanejidi nkamarada anyul limaniya la amfudinna kala banke sakkan fi qulubihim sakun fajadahum Allah sakkan sikko be sonme kon Allah ta'ala fanejidi anyon sikala badomai badasara baraka نعم وإذا قيل نيكو يا ما وجعل كل الذين نيني مول بنتا يا محمد آمنوا من دوما تتوندو كان قالوا إسافة وليه آمنا نتلتون دي تالي نتلتون دي تالي ني منافقولو ني إني سدنا abi bakir na ka funyo denta isa fa waliye ndel to hon ndel fanan to ni dal kila ba ma gulloto ya khalaw ba mi sagita tum ila sayatinihim ila kunti setanu lukan ani ila bergo sila kunti lukan wa hum walu kam satuna farin wal mujamalu allati tarubun al asrafi be kono bil madinati kabun asrafi ati madina sate kono wa abu burdatal aslami ani abu burdatal aslami fi bani aslama fana mi bani aslama kono wa ibn sauda ani ibn sauda bi sami be sirin sami wa abdud dari ani abdud dari wa abdud dari ani abdud dari fi juhaynata
في جهنيات وفنم بني جهنيات الكونو وأوف بن آمر أني أوف بن آمر في بني آمر وفنم ببني آمر رول الكونو قالوا إسافا إلى كنتي سيطانو ليا إنا انتلو معكم انتل باتل في الله دينو كان ما نحن إنما انتلو مستعجلون تلتنا لمنتلتي محمد نالا سايبو الما بلا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا يكما كان فولا بتولن نكيلا بنا لصاحب الله الله تعالى يستعجل الله تعالى ستولن بهم نمول ما يوم القيامة mat alkiyama dum sini idkalihim idindo sabula fi النار dimba kono khalidina fiha dumalati dimba kono la wa yamudduhum في الآخرة يعني يفتح لهم بابا يسبوندا يليه إلى الجنة أرجانا كان إذا أرجانا دا يليه يأتيلا ثم يخلقونهم إسنابوندا وصوري كتولا ويسعجب بهم المؤمنون مؤمنون ستولتولا يسوي كيجله الله أكبر ويمدهم الله تعالى سيتو يعمون يبجر لا في طغيانهم لف سكنتي يا وكونو لا يتركهم الله تعالى سيتو في الدنيا كونو في كفرهم الى كافر يا كونو لا ودلالتهم اني في البان يا كونو يعمون يعني يملون بتنبلا أما تنجير جيرولا لا يبصرون يعني لا يبصرون طريق الرصاد يتكنوا سيلو جينولا يتبعونه فارني سبلانوما أولئك وما كنت جاودون كيلو الذين ولا مولتي استروا دلالة ولا فيلوسان بالهدى كندولا يعني أكثر الكفر كافر على سواني على الإيمان ياما وباء الهدى كندو قال كوافي بالدلالة في البانتي يا دغا في لولا صفات تجارتهم ومولوا لا سفاري فون من نافلكم فون لبوندي فار ناس بون في سو بوندي كان كوسو با جابي كذا كورو اسا فسرت ان الله تعالى adunya lama wo molla safari fon man lana fulkum fon le ama bondi fara nas bondi fi sola boyya lam yarbahu fi tijaratihim yimolu man imantine ila safaro to bal hukumo dabla kasiru ikasarata le ma kan ni manje fana mutadina kanda moliti min dalal latiyani min julmati dalal lati kabo fil bantiya de fun kono la masaluhum ninna fi kullu misalo muhammad bafe kam sallallahu able ko mola ko misalo nyami astarqada naran mu'min hataba mala falamma ay aw kada nara ay taba mala fi julmatin de fimba kono likay ni sabula ya manu biha fasila man ya tawaje ya la ala ahlihi ala dimba ya luma wa malihi ana nafuluma wa nafsihi ana fonjatuma falamma tumaminna astada ala atima binu wata hafon bela jeya hawlahu min badala astada aditaje ya rotike wara ama ay fon beje hawlahu mimbe adafi la minuto wa amana biha ala man yatola ala nafsihi afama ala man yatalaji ala nafsihi afama wa alihi ana dimba ya luma wa malihi ana nafuloma suma tana du bien onko tafatu naru ala dimba wa nata du bien fakajali kal munafiquna munafiqu laku alalo misalo abetanne amanu milton dita bi muhammad bama sallallahu alaihi wasallam isin nabakila bama wal qur'an ikeda le ton ta yani qalu bi afwahihim ikeda la amanna bi muhammadin ton ta muhammad ma wa bil qur'an ani al qur'an ma ya fe dala fa aminu bihi
على أنفسهم فأمنوا به على أنفسهم إلى من يأتوا ما يفعل لكولا وأموالهم أنيل نافلوا ما يعني أمنوا على أنفسهم وآلهم عن القتل إتونيتي فما نيل دي ما يالما فاروما فاروما جهادو فاروما جهادو نياسي لنيا tondita aya tara iman to hondi falamma ma tubidi fata jahaballahu Allah ta'ala tandirke binurihim inorola yani biman fati imanihim illa imanihum nafola Allah ta'ala bi tahandi tarakahum Allah ta'ala yitu fi julmatin gabro dibo kono anagol yakol kono anaya hankato kono la yani tarakahum Allah ta'ala yeto Allah ta'ala yitu fi sadaid al-qabr gabro gol yakolu akonna la yani iqabuhu gabro ya hankato lomu wadekihi anasi to kasitindima ila khayri jalika katabu tanolla min anwa'il uqubati ya hankato nonul to la yubsiruna inte sonia jeno la mume ite sonia ito jeno la ido fakola ite la sonia adanta dunia jandoron yani arrakau bada zalika ite sonia ito jela ko tambo kola wa yikalu isafa masalhumu ay masal yahudi ni alyahudi la ko misalo ma muhammad bafe sallallahu alaihi wasallam isinima kila bama sifa jini abile ko ke bala ko misalo be nyami akama alama mi drapo londi fi haji matin kelo kono la kelo min tinyata katita fa istama ilayhi munhazimuna borlal benata ikafuta kan yo drapo yalondi itema wadal be nata ikafuta ma fan kalabu alamun ida drapo ayel mata munti ayel mata kele tinyaleti ani la doya ani ila marbure yaro akamunta nin kelo abekeri ini drapo tata ini fati atan ni fulobe yaye birin kelo tinyate la ngoy drapo ya yelmandi ngoy koy ma ya yitandi ye fanna sagi yala summun tulkuti le miti to nya kumo moyola anin kando kumo moyola ita moynola tulobe de la arafam bokimo mumune le miti to nya kuma kan fola inta fono la da mutata umuyum finkinte le miti kando silojela anin to nya silojela inta je no la fara ni samuta me je no dunya lahira fahum nimmodu la yarjiuna imesa gino habela kafiriya yani la yarjiuna an kufrihim wa an dalalatihim imesa gino habela kafiriya to wadalalati mu anila fi bante yato imesaji imeyakeno boy yeso famma au kasaybi au waramfanye mola ko misalo abele kasayibin iko sanyi bala ko misalo benyamin minas samai mimbe bokan sama ma fon la ni munafiqulu fihi julmatun dibi babo sanyi ba kono la waraadum ani samfeton o barakum ani sanyel so kajal kal alquran la ko kito betenne nazala alquran jita minallahi alaji fatat allah ta'ala fihi julmatun bayanul fitani fitino la lankere mo allanken ma kuwo odi buba kono la waradu ani radu isa fihi julmatun wo kafa bol ba kono bayanul fitani ala fitino lanker mo lo mo ka fitino lanker mandi waradu radu zajirun ila la ko fundir la wala moti go takbifin anisilando o barku jang bayanu o lanker mo lati o tabsiratum anisone me jero o ada
ani ñino Allahu akbar yaj'aluna asabi'ahum ibabul kono nun kela fi ajanihim itulu solu kono la min as-sawa'iqi sanfeton la jido nyasilon sabula akbar hadara al-maut saya fantan ko sabula wallahi Allah ta'ala muhitun Allah ta'ala mu goren katulalati bil kafirina na kafirol la ani munafiqol ma ani labarul mu mebe ma wa ja'amihum fi an-nar ikafulal mu Allah ta'ala ti ke muta ke kafnyoma ke fay jahannama dimba kono la yakadul barqu sanyala sose sutiya yaktafu abeja sundir kala absaruhum ni munafiqol ni kafirol ijernyaalu la kullama tumotumanni adaa ni sanyal so haje yandirke lahum ni munafiqol ya masaw isitama fi sanyal solo je yakon la wa idha adlama banna ali bodum tum alayhim ima kamu isaje belola bakaw isetu fi zul bakaw isetu fi zul mati di bo kono la kajal kal munafiquna munafiqun la ko betenne lamma amanu tuma min ne iton dita masaw itamata fi ma fento bainal mu'minina be mu'minul tema li annahum katu itelu takabbalu imanahum mu'minul yala limane yamte ila le lati la kafo ko tonya ninin be badi be mu'minu fala ma tubar be di fata bakaw inata na tu fi julmatil til kabure gaburo di bo kono la Allahu akbar walau sa Allah najat Allah ta'ala tu halani no la jahaba asitahandirke bisamuhim ni munafiqul ni kafirulu imoyri tulor la radi jidi kan sabula akbar wa absarihim ani jeru nyalu la inna Allah ta'ala qadirun no lale mati ala kulli shay'in famu bema Allah ta'ala le fon be no Allah ta'ala le fon be no fama Allah ta'ala no kullu lahu milkan wa abidan fam be Allah ta'ala ye nko mara fe yale la anin jon yala Allahu akbar la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbana آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ni munafakolu ye kuma kanlu ya fo kafo itelebe itoto takila bama fo islamania no ifamma nyami ani ladimba ya luma mafaro ma setelah sécurité Allah ta'ala dali ya ayuhan nas atil makan qulu walakin yuqalu ya ayuhan nas yani yahud safo ya ayuhan nas ni abe al yahudi yolu abe wolle lanina bargol ko يعني يا أهل مكة أتل مكة كله ويقال هم اليهود سافر ولا اليهود يقولون اعبدوا ربكم على ماريو باتو وحدوا ربكم على كلمبايا باتو على ماريو باتو كلمبايا أباتو الله أكبر الذي نمان سولما خلقكم من سومي يالدا والذي أترى مول فناندا من قبلكم مول بالباتل نياتو جنات البناء مول بالبال نياتو أتمان سولي والفناندا لعلكم أدوبات أتل من جتين تتقون فالسال فانتانك أساسلان الله تعالى الله جسبونا لا يهانكاتو ما الله جسبونا لا يهانكاتو ما وتطيعوا الله فاس الله تعالى false abatunya alagigola allazi Allah ta'ala mansoti
جعل الأرض بعد من صوم يبانكوك لكم أليه فراسا فيني فنتي بساتا فيني فنتي ومناما أنيسينو دينغراتي والسماء سوف منا دولا أنا سوف ننكاليه لو فنتي يعني سقفا مرفوعا أياك بنت بلو ميكورتاري الكنا Itunya Sibaya Garma أمنا دوا فننا نتجيج جندالية من السماء أبو سوما فولا فأخرج رزقا أنا تحرج دار لبو وجول الناس أبولا من الثمرات نيول ميردون لنولوتي لكم أتل دافوني كاكالي دمر فنتي تآمن لكم كاكالي دمر فنتي والسائر الكالكي أندافن تمال بي ما سفر سيره ولا تجعلوا أندادا كوني ألكنا سينالك ألكنا كالنا نيويارك ألكنا مننتا نيويارك لله الله تعالى فلا تقولوا ولا تجعلوا لله أعدالا وأسقالا وأسباها ألكنا منيولني سورا نيولك أني سينالو كاك الله تعالى الفتوما وأنتم آيات راتل فانتعلمون البوكولوني أني سانيو هذه الأشياء وكنت الله تعالى أنت من كونيا بدالاتي كان إسافتكم أنتم واتما تلو تعلمون البوكولوني البيلوني في كتابكم الله كتابه لتو أنه الله تعالى ليس له ولد دي متمان كما كنتي أتل دافوني كاكالي دمر فنتي تآمن لكم كاكالي دمر فنتي والسائر الكالكي أندافن تمال بي ما سفر سيره ولا تجعلوا أندادا كوني ألكنا سينالك ألكنا كالنا نيويارك ألكنا مننتا نيويارك لله الله تعالى فلا تقولوا ولا تجعلوا لله أعدالا وأسقالا وأسباها ألكنا منيولني سورا نيولك أني سينالو كاك الله تعالى الفتوما وأنتم آيات راتل فانتعلمون البوكولوني أني سانيو هذه الأشياء وكنت الله تعالى أنت من كونيا بدالاتي كان إسافتكم أنتم واتما تلو تعلمون البوكولوني البيلوني في كتابكم الله كتابه لتو أنه الله تعالى ليس له ولد دي متمان كما كنتي الله تعالى ولا سبيه من يفنن تعالى ولا سينا فنن تعالى أباتوتو الله أكبر الذي نمان سولما خلقكم من سومي يالدا والذي أتري مول فنندا من قبلكم مول الباتل نياتو جنات البنالا مول البال نياتو أتمان سولي والفنندا لعلكم أدوبات أتل من جتين تتكون فالسال فانتانك ألسسلان الله تعالى الله جسبونا على يهانكاتوما الله جسبونا على يهانكاتوما وتطيع الله فاس الله تعالى فالس أباتونا على جيغولا الذي الله تعالى منصوتي جعل الأرض بعد منصوم يبانكوك لكم أليه فراسا فيني فنتي بساتا فيني فنتي
ومناما أنيشينو دينغراتي والسماء سوف منا دا ولا نا سوف ننكاليه لو فهمت يعني سقفا مرفوعا اياك بيلت بلو مبكورتاري الكنا Itonya, siapa? Karma. أمنا دم وفننا نتجيج جندالية من السماء رب سوما فولا فأخرج رزقا أنا تحرج دار لبو وجولا ناسابلا من الثمرات نيول ميردون لنولوتي لكم يعني يا أهل مكة أتى المكة يا أهل مكة أتى المكة قولوا ويكادوا إسافهم اليهود كون لما اليهود يولتي الله تعالى دال أتى المولو أتى المكة قولوا اعبدوا ربكم على الماريو على باتو واحدوا ربكم على الماريو باتو على كلمبايا أباتوتو الذي بما سولما خلقكم منصومي يالدا نسمان كالكني دارنتي من نتفتي حال بوندي من يوتو هذا من يولا والذين أتلي مول فنندا من قبلكم بالباطل نياتو وكالك الذين أي مول فنندا من قبلكم بالباطل نياتو لعلكم أدو باتل من جتا تتقون فالسلانت الله تعالى نيا السالفان تنكا نيانكاتو سببو باروما لكي تتقوا فالسلا السالفان تنكا السقطة الله تعالى على جسبونا لنما جنفوما والعذاب أنا ليانكاتو ما وتطيع الله فالس الله تعالى فالسابتو بتنيا على جيغولا الذي الله تعالى من صوتي من صولما جعل الأرض من صومي يبانكوك فراسا فيني فنتي لكم أتل أدمدونية بساتا ونما ومناما أكفيني فنتالية أني سينو دينغراتالية والسماء أنا سوف ننكالية بناء لو فنت يعني سقفا مرفوعا أياك بلبتالية بلو من بكورتاري أمنا دولا أنا تجيجي جندالية من السماء لابو سو ما فولا فأخرج رزقا أي هردي دار جندي يا أيها الناس أتم بولو دوك يا أيها الناس جان يعني يا أهل مكة أتل مكان كولو ويقال هم اليهود هم اليهود إساف ولم اليهود يولتي بر يا أيها الناس أتل مهول جان انتل لميروتو نين دانكنياتو الله تعالى بدافع بيما أما أنا بدون دورانتي فون في نين دافع مو الله تعالى أبامو مبيلما كاتو ما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدوني ما أرمدون من جنوني أرمدون دافون فينا ندار فوكانت الله تعالى كم باتو دانكين بايم باتوتو wato ya ita ko kaf ya ayyuhan nasu jamfana Allah ta'ala abdafo belema birin armadin fa birin jinna fa adamadin to aba belema munna aba belema akama jinno ne armadin dafe na foka batu afele jabe dandararo ke kam ya ayyuhan nas adal wolwo jinna di armadin mu me be dafo mu me be rabbakum ala mario ala batu wahidu ala batu ala kilimbaya abatoto wahidu rabbakum ala mario kilimbaya abatoto la tusriku bihi shay'an alkana fenkilin ke fulanjanti Allah ta'ala ma abatoto ana mankutoto yani fi ibadatihi wa fi sifatihi wa fi af'alihi akana fenkin da fulanjanti Allah ta'ala ma ama hankuto luto anala baro luto ana kenya luto Allahu akbar Itonya karma sakini namu asifa la sarika lahu wa la sabiha lahu kafno ta'ala mun nyotala في أفعاله وفي صفاته ولا بارنا ما هم كتولتو وتجان الله تعالى بدافعهم بينما وإن من شيء إلا يسبحوا بحمد ربهم
ولكن لا تفقهون تسبيحهم الله أكبر فنكلين تكيرين دا فنكلين تكيرين من تامنا كلين تكيرين فابي سبحان الله فوق كانيامي أماريو تنتولا بردينني أنا مدون ولا ممكن سبحان الله فوق أنفهم وتجاو يا يتوك الله تعالى الواحد القهار أبي ذلك دافون بيلما سيرتو جنالي أنا مدون الله أكبر ومن شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم وتجا الله تعالى يبي كفله أنا بدون جنو لما كبه هابتو كاكلم بايا أباتوتو الله أكبر وميلا الذي أتمان صومين خلقكم أتمان صولي يالدا والذي أيالدا كالكني دارنتي من النطفة كفتان دومان يولا والذي أتلي مول فنندا من قبلكم ميل باتل نياتو ميل باتل نياتو أتلي دافول فنندا دافول ميل باتل أنا مدول ناتل جنول فنن نياتو أمان ما كان كل دورنتي أمان كي دافول باو نتونا afasarnu nu sinya doluto da janni Allah taala be adama dala be jinnolu dara da fen koten ne be Allah taala bala bulu ala maroto mataw may way Allahu akbar wa kal khallajina min qablikum ay molda mol min batil nyato la'allakum adobat atal min jetta tattaquna false silan aliyal fanjam fa Allah ta'ala la yankato nya anin ala jusubonya allati ullah false Allah ta'ala false abatu nya fon alhagigola الذي أتمنى سولمو جعل الأرض أتلي بانكو كي لكم عليا فراسا فينفنتي يعني بساتا ومناما أكالي فينفنتي أني شنو تنجراتي والسماء أنا أمنا دان ودرن أنا دسون فنان كالية بناء لو فنت يعني سقفا مرفوعا كالية بنتي بلو من بكرة تاري أكبر وأنزل ماء أمنا دان ولا أنا تنادي جيلا جيجي من السماء هذا سما فولا فأخرج رزقا أي حرجة داري نبو لكم عليه به وجعل الناس أبلا من الثمرات نوال ميدون نولتي إذا فأخرج رزقا أي حرجة داري نبو به وجعل الناس أبلا لكم كاكالي دومرتي من الثمرات نوال ميدون نولتي الله أكبر نوال ميدون نولتي فأخرج رزقا أي حرجة داري نبو به وجعل الناس أبلا من الثمرات نوال ميدون نولتي لكم هكالي دومر فنتي الله أكبر حلالا طيبا الله أكبر وسنياتا لا تجعلوا أندادا كوني الكنا كان ياريك فلا تقولوا لله آدالا وأسكالا وأسباها الكنا فوقها فوق كان يولب نما سكيلو نيه أني من يولو أني سينالو كلا لا أكنو كما كان فوق أسد الله سنياب الله تعالى وميلا وأنتم وتم ألتلو تعلمون البين لوني أني ساني هذه الأشياء وأنت الله تعالى أنت من يكون البدالاتي أنت من يكون البدالاتي ويكالي سافا وأنتم وتم ألتلو تعلمون البين لوني في كتابكم الله كتابه الكنلا أنه كاف الله تعالى ليس له ولد إنها سرين mutamanke ma kututi imman sa senunye wala sabihu mun nyo fanantala wala ni dasina tala bo mayla baraka wa in kuntum sartinal tarta fi sakin fi rabbi sikala kona yani fi sakin
وإن سرت كنتم نالترت في ريب سكالتو مما فون لك سكا فون لا نزلنا نمين جيجندي على عبدنا كنا جوم بامني ونو محمد باتي فاتوا وات الله تندرك بسورة سورة كننتي من مثله من بيكو iko suratul do bakratu ni hondo waram famin be iko innate na kasoro nyondo akbaru sutiyala do sutiyala Allahu akbaru ala sifanati namu asagolya nalbe sikoto kafa alqur'ano ni man fatante Allah ta'ala la ko fatanta kilala betul fana sifanati sura kini pet sura kini min sudiyata wad'u suhadakum wad'u alkinirke suhadakum aldemar lalullah yani wasta'inu aldemar min kabi alhatukum almariyullah allati mariyo min tabuduna albem min batula min dunillahi ka Allah ta'ala tuje kan Allah ta'ala tuje alol kili yaldema sura kili natin doto min be ko innate na kanyo hondo be nyami Allahu akbar min dunillahi alka almariyol lumil batu kan Allah ta'ala kam tuje alol kili yaldema way kan isaw fana biro sa ay ko mu Allah mari kunti wolu Allah kunti wolu Allah nyaton kolu ngo milbe fanya fu kal aliye be kilaba ma kuto tala ibanu kunna ama kuto min be saferi la tawrata ni la injilol kono la anotanolu bo mayla in sarti kunya mo inti sarti kuntum nalketa sadiqina to nya fo laluti yani sadiqina fi makalatikum to nya fo laluti Allah kuma kanto Allahu akbar fa illam taf'alu nalima o baralma alqur'ano nyinyo hondo natino suratul bakara nyondo natino waron fo inna atena kanyunyo hondo natino waron fo aya kilin nyo hondo walan taf'alu alta kenola alta natinola wallan way wallan wallan do harfu nafi la walan taf'alu alta anatinola Allahu akbar walan taf'alu alte suratul bakara tu soro nyondo natinola alt innatena ka soro nyondo natinola la fa in lam taf'alu nalma nyondo nati Allahu akbar basir alladina fattaquna alsilan dimbanya alal fantan ka dimbadum sabo baronya faksawun nar alsilan dimbanya illam tuminu lalman to hondi alsilan dimbanya iko alquran oni iko kila ba fon iko wali insafe donc Allah ta'ala nkoy kuma bafo Allah ta'ala ko ye Allah ta'ala dali ye ala alqur'ano nyin nyon al sura kin doron nati tum al sura kin doron nati alqur'ano nyin kono la soro min hajan soro beti waran soro min hasutu soro beti namo nalma nati nu alta nati nola lang alta kenola nu nalma ke fattakunna alsilan dimbanya de badu sabu baro nya Allah kuma kaunto allati dimbamin wa kodwa amala fon manke fon fenti amala fon annasu monin kafiro lomu wal hijaratu ani no jalamberolu Allahu akbar ani jalamberolu uiddat Allah ta'ala dimba wadaya mabo aya parendi yani khuliqat wa hiyati wa atadati Allah ta'ala dimba wada aya parendi aya mabo qaddarati Allah ta'ala dimba ni ala tege qaddarati ala tege lil kafirina kafirolle ama bo kafirolle nyato bir Allah ta'ala akurata kafirolle kuo akurata afin konna summa jakhara karamatul mu'minina fil jannati anata arjanna dun
la bunya kulu la karamolu aya fin kon min be arjanna kono la min adum nol kono la yala وبشر الذين الله تعالى دال مول سوندي ويا محمد آمنوا من توندي تا إدو مادا توندو كان إدو إتوندي تا كيلا باما أني القرآن نيما نعم وعملوا الصالحات إن أتنا بارا نيما البارا كالا وتوندو لكا يعني التآتي فيما بينهم يبتكول بارا من بيت دمال تيما وبين ربهم أني ماريو تيما وبين ربهم أني ماريو تيما nde bar ko bara mimbe tema ani mario tema ye mario hakko yatimandi way kali safo as-salihatu min al-a'mali bara nyimmalu bara barolu to ki barolu to momoyna annalahum an ni sindima ko kunyamu yimti lahum jannatin ko gorelle be ye tajri ko nyalbe borla tajri ko ñalɓe borla min tahtiha arjanna gorelu min kotola janna gorelu min kotola nemata kullama tuma o tuma nin rusiku niye arjanna dun ñin harje minha arjanna kono la min samaratin yirdum nonolu la riskan ake harjagi darintiye kalu arjanna dun safo hadha alladhi nina mu fewonti rizqna yen harjage minna min qablu binu ñaato itu ut imna min qabli haja isawa fana ñina mo yirdi wonti yen harjage minna ten sain Allahu akbar wa utu sinatindirke bihi wo yirdi woluti mutashabihan ibe ñomunun taño yaari nono to bari ibe wali ñoyari ndiyato diyal be wali ring namu nema muyinti way walahum azwajun nomo ñoli be ye sinyo nomo ñoli be ye fiha arjanna kono la mutahharatun ngo be senyari min yaron ko ibe senyari min al hayl wal adnasi ni solma ani noko mu mebema ani daji boma والبساك والنقاط عن الداجي فيوما عن ننجي بولا بسنيار ومبيما وهم وأرجنا دولو خالدون يعني دائمون لا يموتون ولا يخرجون إبدو دوما لالي أرجنا كونو انتفع لجي انتفع لجي أرجنا كونو لا الله أكبر أرجنا كونو لا الله أكبر دوما لجي وهم أرجنا دولو خالدون لا ملال ميت فيها أرجنا كونو لا الله أكبر الحمد لله بركة ala wakilo la nana timna dia ani ala kanuni kila kanuni islamu kanu ani bismo konto dia wala haki kutamba bula hobe bula kuma sadalo ni ko lahido ngamindi mohalla ala no akana gurja ala karola o kama la nimi hala sahabi tafsiro yi akata min kono alhamdulillah rabbil alamin nana ke yante nana jataya ani kumi alon mohamin nene abe nyama ka kenole wala aketen komi mole afaham nyami oto le muslimo be ten la be jayla ana islam kasto min konola say ala muhammadu jabi kasakawru shaykhul aman alhamdulillah alalim alallama allah akbaru sahibus sharh والبلاغة والبيان صاحب التفسير القرآني الحمد لله رب العالمين صاحب العروضة صاحب الأمداح صاحب مؤلفات كثيرة شكرا بركة كفاري مثل مول نفعل منا من مول كامو يبكول ولا دنيا كونو ورلا باكي وكولا ما بلال بكني كلنا جنسلا كاتا طالب بالا ميمو شيخ الحاج بايا يا جوارا اني شيخ امام سازلي شيخ كوسبا شيخ محمد اني سيتو فيس بريزيدنت شيخ محمد فودي جامعو alhamdulillah anala dimbayani ma Sayyida Fatou Soma Jawara ani porte-parole du Saraj Bakoubo Dramé secrétaire général Talibo Sané envoyé spécial Mohamed Lamine Soma
alhamdulillah assistance spéciale à la présidence Abdul Khadir Jabi Kasa Kauru alhamdulillah abe bulala se karamal fanana wani almudiru sahibul fatwa as-su'al wa jawab tigo Sheikh Ibrahim Jabi Kasa Kauru barka bulale be kilin nama kadi nanu mo nyolu sito nalu iba mutari kullo to bange to alhamdulillah be wakilili mimu Seyda Haja mingi sarta Jabi pari kono la ani ala vice president na Haja mingi matida Jabi awa ini no malankol be min be ko hasiya ani milba mutari ye fa ko asamanya be soni aribul ani ke ba kosongulu ani talbe balu timna diolu debeta diolu min bil islamu kanore ani haniyo duwa la balundo ba kanore wala fana se ko semente andi ko say Ibrahima Fati Gabu alhamdulillah yani Mr. Alhadi Sultanu Gausu Balde Rais Muntada Islam Kasa Kauru kata fo Kasa Kauru Khalifa Bala yemin ke ambassador ti Portuguese konala wahana fo Guinea Bissau kanala alhamdulillah la Islam la ambassador lemu ibaten tule baja ila barka bulama Islam Kasa Kauru be nyaara ma beteke iba kontonna ani inya holu be kilin na milbe ko citoyen kono be tentula bi jayla alnin bara alqur'ano ni fanan tafsiro iba baraka bulala mo hol ma mili ala bi fan sula kan sibiti di maska alqur'ano ni karan ko hano be kilin na nin ko be madenne siata bari ase baraka bule be makata aja yasmina ma ani ne gasamalu wani no malan ko be kilin na bi be tentula ani ustazo le mil fanan sila kan be kilin na barka bulale be ma be du'a kala jama be alquran hormola fasin so hajjara wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh